Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina, japa pe kita ringan. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 2 seh 8 Agustus, mari ras lebe kita ertoto, toto kita man Tuhan. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, aloken kami kataNdu, Tuhan memberkati kami. Bereken Tuhan kepentaren pengangkan si payo man kami, maka tangkas man kami kataNdu, ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami tep-tep ari. Tuhan memberkati kami. Bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata i bas bahan PJJ-nta guna tanggal 2 seh 8 Agustus, ibuat i bas Kitab Kolose bindu 1 ayat 9 seh 10, bagenda firman Tuhan. Erkiteken si e me maka mulai kin begi kami kerna kam, rusur kam itotoken kami man Dibata. Pindoken kami man baNa gelah banci itehndu kerina sura-surana, alu pemeteh ras kepentaren si ibereken KesahNa, alu bage ngasup kam nggeluh bagi si ngena ate Tuhan dingen erbahan meriah ukurNa, seh makana kegeluhenndu e erbuahken perbahanen si mehuli, janah erbagesna pe penandaindu Dibata. Terjeng je ngenca pengogenta alu tema erbagesna nandai Dibata, pengertian spiritualitas. Kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga tahapen i bas hubungen sosial rikutken informasi i bas AI nari. Bagenda nina, tahapan orang asing, stranger, adalah tahap paling awal, di mana kita melihat atau bertemu seorang tanpa mengenal sama sekali, seperti di jalan atau tempat umum. Belum ada interaksi atau kesadaran khusus. Tahap kenalan adalah tahap di mana dua pihak mulai saling tahu nama atau wajah karena ada aktivitas rutin yang sama, misalnya rekan sekerja, satu kantor, atau tetangga sebelah rumah. Komunikasi sebatas sapaan singkat atau hal-hal ringan. Tahapan teman, friends, tahap di mana hubungan mulai akrab karena ada kecocokan minat, nilai, atau pengalaman. Mulai sering ngobrol, berbagi pendapat, dan meluangkan waktu bersama di luar urusan formal. Tahap teman dekat, close friends, di mana tingkat kepercayaan sudah tinggi, saling memahami kelebihan dan kekurangan, serta terbuka menceritakan masalah pribadi. Dan tahap sahabat atau hubungan penuh keintiman, best friend, intimate, merupakan puncak kedekatan relasi. Hubungan sangat kuat, jujur secara emosional, saling mendukung dalam situasi sulit, dan menganggap satu sama lain seperti keluarga sendiri. Adi enda sikaitken ras kegeluhen erkiniteken, enda pe lit tahap-tahapenna seh ku penandaita si mbages kerna Dibata si sembah kita. Janah si niarapken kita tentu reh dekahna kita erkiniteken, reh bagesna penandaita kerna Dibata i bas Yesus Kristus. Adi enggo mbages penandaita nandangi Dibata si sembah kita, tentu pengkebet geluhta pe ncidahken peraten Dibata. Maka i bas kesempaten enda kekelengen ni Tuhan radu ras mulihi kita erlajar kerna spiritualitas, e me relasi si mbages ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan, surat Kolose tulis rasul i bas penjara nari, ya, Rasul Paulus bas penjara nari, kurang lebih sekitar tahun 60 sampai 62 Masehi. Perpulungen Kolose enda Epafras si majekenca. Tapi amin bage gia Paulus pe ikut muat bagin i bas pertumbuhen kiniteken perpulungen Kolose. Surat enda tulisken Paulus erkiteken begina, maka lit ajaren-ajaren si la sue ras kiniteken si benar man Dibata bas Yesus Kristus. Ajaren-ajaren si la sue ras kiniteken e filsafat Yunani, praktek mistik ras penyembahan malekat, legalisme Yahudi, asketisme, ras kiniteken-kiniteken lokal rikutken budaya setempat. Erkiteken si e enggo melala perpulungen si kinitekenna terganggu, bahkan lit piga-piga enggo tadingkenna kinitekenna man Yesus Kristus. E maka tulisken surat enda gelah perpulungen lanai bimbang, maka Yesus Kristus alu kerina kepentaren, pemeteh ras kerinana. Ia, Yesus Kristus ngenca ulu kerina kepentaren, pemeteh ras kerinana. Janah si jadi ogenta sendah, ayat 9 seh 10 e me bagin i bas pertoton syafaat Paulus, benaken ayat 3 seh 14. Isi pertoton syafaat Paulus si utamana labo pindokenna kesehaten, kemakmuran, ntah pe perlindungan, tapi gelah tuhu-tuhu si terjadi i bas perpulungen e me pertumbuhan rohani si mehuli, si mbages penandaina kerna Dibata i bas Yesus Kristus. I jenda teridah maka lit keteden ate Paulus si luar biasa kerna pertumbuhen kiniteken perpulungen. Si lakoken Paulus labo terjeng mereken pengajaren kerna erkiniteken si benar, tapi si paling penting e me babana keteden atena ku bas pertoton syafaat. Tek kita maka ketedehen e enggo jadi topik doa syafaat Paulus setiap saat. Jadi enda akap kami penting, ya, kekelengen Tuhan dalam rangka kita membangun kinitekenta reh bagesna penandaita kerna Dibata. Salah sada si harus dilakuken kita adalah ertoto. Ya, ertoto kita, mindo kita gelah Dibata erdahin erkuasa, gelah reh bagesna penandaita kerna Dibata. Termasuk kita serayan Tuhan. Bagaimana terus kita mengingat jemaat-jemaat Tuhan, gelah ia pe reh paguhna kinitekenna, reh bagesna penandaina kerna Dibata. Enda kap kami si penting, si pertama si harus silakoken kita. E maka, i bas ayat 9 pindoken Paulus man Dibata, gelah arah pertotonna e lit pemeteh i bas diri perpulungen, kerna kerina sura-sura Dibata erpalasken pemeteh ras kepentaren si benar, erkelangken kesahNa. I bas terjemahan bahasa Indonesia nina, "Kami minta kepada Allah supaya Roh Allah memberikan kepadamu kebijaksanaan dan pengertian, sehingga kalian mengetahui dengan sempurna apa kemauan Allah." Kebijaksanaan, sophia, ertina kengasupen ngantusi kerina si jadi peraten Dibata. Janah pengertin ertina kengasupen ngelakoken antusen e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Jadi, ipindoken Paulus arah pertotonna gelah lit enda hikmat Tuhan memimpin, ya, kebijaksanaan memimpin perpulungen, ya, gelah ngasup ngantusi kai si jadi sura-sura Dibata. Alu bage labo sura-suranta si pejangjang, tapi sura-sura Tuhan si dalanken kita, ngasup kita dalanken sura-sura Tuhan enda i bas kegeluhenta tep-tep wari. Ras ayat 10, outputna pemindon Paulus i bas ayat 9 ndai, gelah alu bage pengasup Dibata perpulungen e nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Erbahan meriah ukur Dibata, geluhna erbuahken perbahanen si mehuli, janah erbagesna pe penandaina kerna Dibata. Adi siterusken ku ayat 11 seh 12, teridah maka ibereken Dibata gegeh ras kinigenggенgen i bas keadaan si gugapana pe. Janah kalak si mbages penandaina kerna Dibata i bas Yesus Kristus, ngasup ia tetap ngataken bujur man Tuhan Dibata. Kekelengen ni Tuhan, PJJ-nta sendah ngajuk kita kerina gelah mengevaluasi spiritualitasta, ntah pe penandaita nandangi Dibata si sembah kita i bas Yesus Kristus. Mehuli kita isingetken maka si jadi fokus pelayanenta i bas tahun enda relasi ras Dibata, gelah reh bagesna kita nandai Dibata si sembah kita. Rasul Paulus mereken usihen man banta kerna ketedehen atena nandangi pertumbuhen kiniteken spiritualitas perpulungen kalak si tek i Kolose. Ketedehen ate Paulus akap kami labo terjeng man perpulungen Kolose, tapi pe man banta kerina i bas jaman si genduari enda. Maka sekali nari hal si penting si harus silakoken kita gelah relasinta ras Dibata reh sehatna, reh paguhna, membangun kinitekenta ras Tuhan arah kita tetap ertoto. Toto guna dirinta, ertoto guna perpulungenta. Sekalak penulis Kristen si tergelar Flora Slawson Wuellner ngatakenca i bas bukuna si berjudul Gembalakanlah Gembala-gembalaku nina, "Perjumpaan dengan Kristus yang bangkit merupakan jantung atau inti spiritualitas Kristiani. Kristus yang bangkit itulah Kristus yang menjumpai setiap murid-Nya. Perjumpaan dengan Kristus yang bangkit itulah yang membebaskan mereka dari rasa bersalah, membalut luka-luka hati mereka yang kehilangan, memulihkan harapan, meneguhkan keragu-raguan, dan membangkitkan keberanian mereka yang ketakutan." Kalau kita meneliti model perjumpaan Kristus, kita menemukan model perjumpaan yang sangat personal. Kisah-kisah perjumpaan Tuhan Yesus menunjukkan bagaimana Dia hadir, memandang langsung ke setiap orang seolah-olah Dia adalah satu-satunya yang hadir, sekalipun Dia berada di tengah-tengah keramaian. Apakah Yesus bertemu seorang imam, seorang anak-anak, seorang perzina, seorang pemungut cukai, seorang nelayan, seorang yang sakit kusta, atau seorang musuh? Tuhan Yesus sungguh hadir sebagai pribadi. Yesus pun memandang setiap orang yang dijumpainya sebagai pribadi, tidak lebih dan tidak kurang. Hubungan yang dibangun sungguh-sungguh hubungan aku dan engkau. Maka i bas kesempatan enda radu ras kita erlajar arah Paulus nari. I bas Perbahanen Rasul 9 ras Galatia 1 seh 2, radu ras ieteh kita uga turi-turinna, maka Paulus banci nandai Dibata i bas Yesus Kristus. Kenca perjumpana ras Yesus maka terjalin relasi si mehuli ras Dibata, si mabai Paulus nggeluh erkiniteken si teridah arah karya-karyana si luar biasa i bas ia erberita si meriah man bangsa-bangsa si deban. I bas ogenta sendah semangat erberita e tetap teridah i bas diri Paulus, amin pe lit bas penjara. Janah ketedehen atena kerna pertumbuhen kiniteken perpulungen pe tetap teridah lit i bas dirina, maka la erngadi-ngadi ia ertoto guna si e man Dibata. Jadi, adina siperdiateken kegeluhen Paulus, kekelengen ni Tuhan, tidak instan ya, i bas kita membangun hubungan si sehat, ya, relasinta, spiritualitas ras Tuhan. Terus-menerus hidup di dalam proses tetap mendekatkan diri kepada Tuhan. Erpalasken fokus pelayanan i bas tahun enda, relasi ras Dibata, maka i bas kesempatan enda mulihi singetken kami kerna piga-piga hal si harus silakuken sedekah tahun 2026, rikutken GBP tahun 2026 seh 2030, e me hidup dalam hubungan yang mendalam antara pribadi jemaat dengan Tuhan. Dua, menghidupi corak spiritualitas GBKP di tengah kerumitan perubahan zaman. Ketiga, mengembangkan pembinaan pelayanan berdasarkan corak spiritualitas GBKP. Empat, pembinaan pemuritan kepada generasi muda meletakkan dasar iman yang kokoh dan kedekatan yang mendalam dengan Kristus. I bas pertengahan tahun 2026 enda, mari radu ras evaluasi kualitas spiritualitasta secara pribadi. Apakah enggo lit pertumbuhen kita i bas erkiniteken man Tuhan? Adi enggo, puji Tuhan. Adi lenga, mari radu ras ertekad guna semakin pebagesi penandaita kerna Dibata si sembah kita i bas Yesus Kristus. Reh tutusna kita ertoto, reh tutusna kita erlajar kata Dibata, reh tutusna kita ngelakuken kerina si jadi peraten Dibata. Secara kelembagaan, marilah sievaluasi apakah kerina kegiatan si lakuken kita i bas gerejanta enggo tutus sue ras GBP i datas. Janah si pentingna, apakah kerina e erbanca reh bagesna penandaita kerna Dibata i bas Yesus Kristus. Bagi Paulus, mari terus kita sibaba pertumbuhen kinitekenta i bas pertoton syafaatта, baik i bas kebaktin-kebaktin PJJ ras PA-PA kategorial. Tuhan Yesus memberkati kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, Tuhan memberkati kami. Tuhan memberkati perpulungenNdu japa pe ia tading ringan, maka tetap membangun hubungan spiritualitas yang sehat dengan Tuhan. I bas susah, senang, tetap ia ernalem man Tuhan. Setia ertoto, setia membaca firman Tuhan, makeken kata Tuhan. Setia i bas mengikuti persekutuan-persekutuan tengah-tengah gerejaNdu, setia melayani Tuhan dan bersaksi beritaken kata Dibata. Terpuji Tuhan, enda me pertoton kami Bapa i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.